Byddwch yn barod am holl gyffro Eisteddfod yr Urdd. Dwi'n edrych ar y dywydd. Ti'n gwenu'n ôl arna i. Mi fyddwn ni yno yng nghanol y bwrlwm, y perfformio a'r hwyl. Gyda rhaglenni drwy gydol yr wythnos. A noson cyn y cystadlu, y cyngerdd agoriadol sy'n cynnwys sêr heddiw ac yfory dan ofal Conny Fisher ac Ivan Jones Evans. Eisteddfod yr Urdd Sir Benfro ar S4C ac ar Clic.